Croeso nôl I chi. Wel, mae'n ddechrau hydre, felly bwydydd cysur sydd am ati ni heddi. Dy fe, rwy ti'n oedd eto? Dwi'n gres, diolch iddo. Yn dda iawn, diolch yn fawr. Ni'n gweud bwydydd cysur, ar ôl dweud hynny, mae'n braf iawn ti fas heddi, di fi? Mae'n braf cysur heddi. Newidiol sy'n galw fi. Mae di oeri, di fi, ti'n gwybod? Dwi'n siŵr mae'n mynd I newid. Dwi'n siŵr mae'n mynd I newid. So heddiw, dwi'n mynd I wneud stew Cig Oen I ddechrau. Lovely. So, Cig Oen, dwi'n joint mawr ges I. Torri hi lawr. Ie. Ac... Felly ti'n cymryd ti off rasgwr na bob dim I gyd, ie? Off rasgwr, bob peth. Torri hi lawr, a wedyn gyda di rhewi prydau eraill wedyn gyda. I hyn I sy'n lla di mor hyderus I fynd â paratoi cig glas. Ti'n gallu gofyn y bwtsiar, os eidi bwtsiar da, ochr ag ata, I wneud hynny ar dy randi? Neith bwtsiar hynna I chi, neith dim problem chi. Ac hefyd, mi neith o rhannu nhw gyd I fyny. Sydd reit neis. Neu wyt ti'n gallu prynu, wedi torri'n barod erbyn hyn, yn dwi ti'n gwybod mewn pecyn? Ond y peth dwi'n licio wneud ydy, oherwydd efo teulu hefyd, mae'n well gael darn cig mawr, mae'r hatach chi brynu, a wedyn torri fe pan ti'n mynd adra, a wedyn rhannu fe fan i'r bagiau bach. Mae'n gweithio. Ti'n cael broses o chwarae o'r paratoi. So un beth gyda fi fan hyn ydy'r Cig Oen yn y padall, sosban, sori, a dwi'n di taflu y garlleg I fewn, digon o garlleg, so digon o flas yn hwn. A ti'n rhoi hwnna mewn fel mae e? Just fel mae e. Ti'n mynd dilo fe na dim byd? Dwi eisiau bob flaffer sy'n mynd ymlaen. So oherwydd dwi'n mynd rhoi y llysiau fewn eto, mi'n ddangos chi'n mynd. Dwi eisiau bob darn o'r garlleg. Ac tra mae o'n coginio, mae bob peth yn mynd I dorri I lawr. So ti'n mynd I fod efo, wel na I ddangos. So gwyn coch I gyfro bob peth. Neis, slochiad go lew. Digon o'na fo. Ie. A wedyn y roxo cube de. Y stoc. Ie. Y stoc I fewn. A stoc I goen sydd ti fan yna? Stoc I goen gyda fi fewn. Ti'n mynd cymysgu fo yn y dŵr, ti'n angen hynny gynta? Na, dim... Mae yna ffordd o wneud y stock cubes ma. Ti'n agor o'i fyny. Ac yn crynch i wneud yna, ie. A wedyn tolli fe fewn. A wedyn mae hwn yn mynd I fod ar y gres bychain am ryw 4 awr. Argol, ie. Waw. Ti'n mynd rhoi clawr ar I benne? Na, just I adael o. So mae'n mynd I edrych rhywbeth fel hyn. So chi'n gweld, mae'r Cig Oen wedi torri lawr, mae'r garlleg wedi torri lawr, mae'r gwyn coch wedi mynd I fewn iddo fo. Mae o wedi... Ti am signo bob dim ma. Ie. Mae'r osod hylif di mynd I fynd I fod, lle dyna pam ti'n mynd I ceiad ar efo, ia, bod yr dŵr yn... Blas I gyd yn dod allan o'r stoc, o'r gwyn coch, o'r garlleg, o bopeth, lle. A wedyn, y reswm dwi ddim yn adio yr llysiau fewn iddo fo, ydy oherwydd mewn restaurants, ti'n licio gweld sgil. So hwn yn gyda chi ddangos dy hun ti'n trio ddeud, lli? Na, dim ddangos fy hun, ond jyst I ddangos pobl, sy'n, os gynnach chdi, ti'n gwybod, mae'n mor hawdd I wneud, gyda di adael o'r trwy dydd. Yr unig dro ti angen wneud rhywbeth efo hwn, really, ydy'r adag yma pam ti eisiau coginio'r llysiau a torri'r llysiau. A dwi'n mynd I, jyst I roi goginio nhw. O, dwi'n edrych mor glws gyda ti gyd yr un maint a gyd mewn streipiau lliwgar. Wel, di fi, ti wedi bod efo premiser I ddeud siw bod nhw gyd yr un maint. Moron... Moron o fanna, beans, a wedyn mae gen I fi nionod, a wedyn dwi am adio'r tatws hefyd I fewn iddo fo. Ti'n torri reini fan hefyd, wyt? Bob peth yn fan. Dwi ddim yn cadw... Dwi ddim yn mynd I gadw yna rhy gormod o amser, oherwydd... Dwi'n licio'r crunch, yr texture yn y stew I hun, lle. Sy'n sy'n fydd bod dangos pa mor wad yn cyllu lli, de. Swn i'n methu torri nhw mor fara hynny. Mae'n cyllall na, does miniog I dorri'n iawn, mae'n ei ddyn sy'n mynd yn bisi. Mae o'n bwysig I gael cyllu miniog, da, mi guddiad hi. A ddim adael neb arall I ddefnyddio hi. O ia, ti'n eitha... Dwi ddim yn gadael... Farchodol o ddigyllu. Dwi'n gweithio mewn gegin, a mae'n bwysig I fi, na tydw I ddim, yn gadael neb arall I dwtsia ddi. Ne fydden nhw'n torri ar bob fath o surfaces ma. So, efo'r Cig Oen ma, dwi am adio hwnna iddo fo fan. Llysen o munud ddau I hwnna di bod I fewn I fanna. Di o'm isio llawer o gwbl. Mae gen I fi ddarn o rosemary nes I llillio I fewn hefyd. Cymysgu fe gyd. Neis. Cymysgu fe gyd. Mae'r gwynt mwyaf bendigedig, mae'n hyfryd. Waw. Mae'n stiw wahanol, ti'n gwrs tatws ar yr ochr dwsyn yma, ar I ben o. Mi gyd di wneud o rhyw ffordd tisio, really. Dwi yn hoffi wneud o fel un fatha tisio. Dwi'n licio'r lliwiau. Dwi'n licio... Efo lliwiau, mae'n edrych yn iachu. Ie. Edrych yn y faith yna. A wedyn be fydda I wneud, ydy ar yr adeg yma, ydy adio chydig bach o wyn coch os oes am llawer o olif yn efo. Ie.
Ac i reducio fo fwy, so ti'n gael chydig bach o sos efo Waw. fe. Dyn ni amser yn dechrau'n trechu. Yndi. So fe rai fi orffen hwnna. Ond sa chi'n cadw hwnna ar y stof yn chydig bach hirach. Am ryw 5 munud arall, dim llawar. Ia. A na fo, mae jyst yn... Hyfryd iawn. I wneud efo fara. Ia, bara. Iawn, torth. Pob dim mewn iddo fe. Cynas, ie. Fantastic. Gwm mlaen i glasu Ie. yma nes ymlaen. Diolch yn Diolch fawr ti'n i sôn ti. Am.